Abamenyi b'ekenyoro gia Kiarute ime yabo gia Kumu ward ebunge ya Bonchari nigo bakora korobekana rituko ria rero ase banyare koba bakwemurungania koreng'ana nokorosigwa gw'epaara eyio enyare koba gekorosigwa ase enchera y'ebirengo ebibe. Nigo banyare koba bakoboria omo-MCA bw'eward eyio Mosike Ishmael amo nomojumbe Charles Onchoke konyara koba bagwesokia na goikerania okorosigwa gwe chipaara goikera ebirengo bitakeire ase ebunge eyio buna gotomanya omoriki oito Dipon Asanya. Emambia ya rero ime y'ewodi ya Bogiakumu ebunge ya Bonchari. Nigo bono abamenyi besokia na gokora okorobekana magega y'okoroserigwa epaara ase ekerongo getaganeirie ase babeire bakomomochia omojumbe bw'orogongo orwe Omoisimigwa Doctor Charles Onchoke. Ritane Joseph atandi korwa Kiaruta. Amang'ana y'epaara eye yaito y'omosimigwa oito okorokwa Onchoke, eyechagete korwa Gesonso mpaka Isamwera. Gesera aria noo omoiso bachaka korema epaara eye. Ekero barema omoiso onde echuma, ebaumorete omoromo bagablock epaara eye kabisa. Nonya ne chigari chiare goeta gochia. Mpaka bakarara nonya nesukuru rogoro aa. Eria kabere ebatorenterete omoro otari muya, omoro ore esike ekiagera abang'ina aba mbaroche aa baramoroche aa. Sikiano korwa bomwanda iga iga kiaruta. Inse iga buna toteneine iga moroche ense yonsi eye origereretie, omochando otoreta paara aa twatigire gochia koburugera ebituma, twatigire chiombe chikare enchara, abanto baito egetwachire ase eng'encho y'epaara eye. Epaara eye twa. Tibairete ogokuura, bono abagochia gocha, bacha banyerosirie bamokire baumoire omoromo, batigire batogoire chinsiaga nabo batigete tosimeke chinsiaga, barosirie epaara yabeire rikori. Yarenge epaara yaigwa eyio y'omo MP, yaimokire yabeire rikori. Nonya nabo nigo bateba ng'a barabwe buna abamenyi ba Bogiakumu nigo babeire bagotigwa magega ase amagenderero, chingaki boigo barorekana komomochia omo-MC obo. Bono epaara ende nekare ekare gochia moino iga ekoenda gochia bwane twatagorete togatigwa nchera riongori, eyende ekoenda gochia moino iga iga yasoka maate matongo. Epaara eyio yonsi neye omwongo, omwongo bwangire gocha akonya goto agatotichorera akanyetiga igo. Eyende nere kiaruta maate aria baruborete nero ng'a nenchera. Igo buna banyeremete, ekero gete giachete gekarara amaguta akaera, nabo bigatimogete. Bono risuga riria abang'ina na abagaaka neri. Abarai babogete mambia bagachia gochora, na abarai bakaraire Nairobi, gose na abarai bare arari. Tobwate omwesimia oito omoke okorokwa omwong'o, abegete epaara eye nere gochia moino aa ng'a atobekere omoro, korwa akanyeremete mpaka bono iga ntorarora omoromo. Ndoche ng'a nabo nere etigarete igo, neye egochia ekogenda egosoka moino bonyando. Chipaara tobwate aa ibere chi'omongo, na epaara enene y'onchoke nere eye tore mpaka Nyamerako, mpaka Gesero. Bono ayio naro amang'ana atari amaya, gose abang'ina bono. Chingaki echio echio nigo bono baerera amakong'u bagendererete goetera anene ase obweti bw'epaara eyio. Esukuru iga ere maate abana bakobokigwa mambia, abaibori ababogoreti abana mareko, chipigipigi echikwamiri nyomba. Egitari ere maate akorwa mambia mware korigereria, epaara eyarenge ime twasomba abakungu bare gochinya gitari ebirini ki tochandegete mong'ina gete torwara twakurura baka maate aria baminto gaki. Ng'ogotwakana. Abana nkorwa bare korwa are benda nyamokenya esukuru, ase taiyo bagoeta paaro iga iga bagenda. Gose bono nabaraai enchera eye moisanegete nero? Komenta naywe nigo bateba ng'a chiira barieretwe nigo chiabeire echi'oborimo. Oise korigereria iga abang'ina mbare iga tobwate ebiasara bi'amatoke, chigari echigocha chioyia amatoke korwa inse. Bono nchigocha bagokana epaara nembe korwa rogoro abwo, nchiri gocha. Omogambi ogatotebia ng'a egetingo toroserie ore 3 milioni, ntwanya korora. Onye takobeka amang'ana aya bono epaara etari goetwa, epaara eye tegoetwa pi, amatoke oka. Mogocha kong'ainwa, naende moake chikura buna mwaagete omwaka omwaka oria. Koripoteria egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ewodi ya Bogiakumu egotoka ebunge ya Bonchari ime y'ecounty ya Kisii erieta riane igo nkorokwa Dipon Asanya.